Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari mayam da khudol tamjagadoriba phungawari asi nongchup leibaklomdagi lokthokjaba phungawari ni wari asida ningthaugi pujari oina leiba maming tomal haina thonjai aduga wari asigi mapung oina chatlibi rajkumari sanamachugi sampanbi mahaki mamingna thadoi haina kaujai masigi damakta tabiriba pumnamakna ngakpigani wari asi oithokpa oithoktaba haibaduna nakal amada thamkhraga wari ni khandokpiduna mayam punna taminasi mayam da khudol tamjari phunga wari rajkumari gi sanamachugi samla thaina mamangaida yamna singba ningthau ama palami hairiba ningthau asi malem asida leiriba sa uchek thawai panma pumnamaki marol khangba ngamlami mahakna mahaki asigumba matik mayai asi kamdongna chelakhibano haibigi wari pumba adu makha tarakpada mayam punna khangminarasi nongma leibak adugi konung aduda ahal oirabi nupi ama laklammi nupi aduna thongsangba nupa aduda mahak ningthau aduga amukta unage yamna maru oiba wa ama hangadawa leire ningthaugi ayaba adu lauraduna ahal oirabi nupi adu ningthau adugi manakta changlakhi nupi aduna ningthau adugi mamangda nga ama puthoraki aduga asumna hairakhi iningthau ibungo masigi nga asi nahak nasamakna thonglaga chabiyu nga asibu hek charabadi atiyada pairiba uchek pumnamaki marul khangba ngamgani maduta nattana malem masida chatliba sa pumnamaki marul su khangba ngamgani aduga isingda leiriba nga pumnamaki marul su khangba ngamgani matam aduda darba aduda tilliba miyam adunadi hanubi aduna hairiba nga adu phattaba oiramba yai loksingumsi hairami adubu ningthau aduna makhoina hairiba wa adu karisu taramdi mahakna nga adubu loksilami aduga hanubi aduda chauna mana piduna thadokhirami ningthau aduna mahaki manai amada nga adu thongu haiduna pirami nga asi yamna cheksinna thonggadabani kana amatana mahau tanghanba yade aduga kanagumba amana nga gi mahau ase hek tanghalamba thoknabadi makhoi sing ado loina angang olhalgani masi haiduna kihallami mahau tanghanba yaroi haiba yathang asida ningthau adugi chakthongba pujari oine leiriba tomal asi yamna ngakpa ama poklami mahakna nga aduda munna yenglami mahakna nga adu hek yengba matamda nga malamde gumbir maong malami ningthau adugi pujari khudingmakna makhoina chak insang adu ningthauda pijadringaida makhoina lona mahau tangbagi chatnabi ama konung aduda leirami tomal haiba pujari asisu mahakna nga asi thongba loiraga mahau tangbada kananabu khangani aduna nga adu thongba loiraga mahaksu mahau tangge haina khalami nga adu mahakna yamna phajana tauthoklammi aduga nga adu matum ama lokthoklammi aduga mahau tanglammi madudagi mahakna nga atauba aduda hapnanaba maru marang khara lauge haiduna tauringai tanja aduda mahaki manakong maya aduda kanagumba kharana wari sanabagi makhol taraklammi aikhoisu khara charuse machet amatang oirabasu chaba yai kaino machet amata oirabasu mahau tanglusi haiba makhoigi khonjel adu tomalna tarami adubu mahakna mahaki akoiba aduda yengthokluba matamdadi kana amata leiba uramde subnatagi haying kharana mahaki manak adwaida paiba nattana
ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯌꯥꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯀꯥꯡ 4-5 ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯨꯖꯥꯛꯀꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯪꯉꯥ ꯈꯔꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯣꯅꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯉꯥ ꯑꯇꯥꯎꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯖꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯝꯒꯅꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯍꯅꯨꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯀꯣꯛꯀ ꯁꯨꯖꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯆꯁꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯒꯗꯕ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯍꯪ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯇꯣꯃꯥꯜ, ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯗ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯍꯩꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯩꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯍꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ, ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯟꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯥꯠꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ 2 ꯄꯤꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ 1 ꯂꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯑꯗු ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯌꯨ ꯍꯩꯔꯝꯕ ꯄꯥꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯥꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯝ ꯍꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯅꯍꯥ ꯈꯔꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯆꯥ ꯈꯔ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯜ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯔꯨꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯁꯨ ꯀꯛꯆꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯛꯆꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯎꯆꯥꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯥꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯟꯊꯨꯡꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯄꯨꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯗꯨꯅ ꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯨ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯥ ꯑꯃ ꯊꯨꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ." ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯒꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ, "ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ ꯑꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯞꯈꯣ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯦꯟꯅꯖꯔꯣ." ꯇꯣꯃꯥꯜꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯃꯨꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯄꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯣꯃꯥꯜꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯎ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯏꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯣꯃꯥꯜꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯍꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ,
mahak samudra aduda leiba ithat macha amada panduna leiba ningthau amagi machanupi Rajkumari ni. Rajkumari asigi sanagi sam hawi ayuk khudingi mahaki sam hatpa matamda numitki mangana thoraktuna samudra asi amukke hena phajahali aikhoina nahakpu mafam aduda lemna thinbigani aduba nahak mafam adu yauraga yamna chekshilo mafam aduda adugumba Rajkumari tarani thoi leibani adubu hairiba Rajkumari asi khaktang sanagi sam haubani Rajkumari adugi mamingna thadoi haina kaubani tomal mafam adu yaubaga mahakna leibak adugi konung adu thiduna asum laklami ningthau adugi manakta changduna mahak masak takcherami aduga mahaki machanupi asibu mahaki kaina oina pibiro haina haijerami leibak adugi ningthau aduna makha taraklami nahakna haribadu aihak yarage nahak aihakna tauba changyeng khara mai paklabadi ichanupi soidana nafamda pigani aina wasaklisini aduga ngasigidi warani nahak potharuro nahakna taugadaba thabak asi ahumni hairiba thabak asi numit humni changna pangthokadabani asi haina hairami mathangi numit aduda ningthauna tomalbu kaukhallaklami mahakna taugadaba thabaksing adu macha khaina hairaklami aihaki chanupigi mani muktana saba lik pareng ama leirami adubu hairiba lik maru adu labuk singasida chaithokhtuna leire hairiba lik maru singasi nahakna khunjilakadabani aduga maru amata walhandana amuk hanna lik adu sadru nahakna aingonda sinagadabani tomal ningthau aduna hairiba labuk aduda mahak laklami hairiba labuk asidi yamna pak chawba oirami wangla napi mayam amasu haurami mayam adugi marakta lik maru adu tomalna thirami adubu numit tangkhai ama changlaba phawda lik maru sing adu thiba phanglamde madudagidi mahakna waraduna ngaihak potharami aduga mahaki marup kakcheng sing adu leirabadi nungainida makhoina loina thikhrani haina khalami mahakna hek ningsingbaga kakcheng mayam sing adu laklami kakcheng sing aduna marup nahakna aikhoigi thawaibu mainungdagi kanbirakhibani haujikti nahakna awaba taraba matamsida aikhoina su nahaki mateng pangani thabak adu karino aikhoida taklo asi haina tomalda hairami tomalna mani muktagi lik adu khunbinaba haina haijerami kakcheng sing aduna lik maru sing adu pung amagi manungda loina khulami aduga tomalda sinarami tomal yamna haraurami mahanga lik maru sing adu lang amada loina lengsinduna lik adu samlami tomalna kakcheng sing adubu thagatlami kakcheng sing adu tomalbu kaina yathang piramlaga loina magchatna khirami tomalna lik pareng adu ningthauda sinarami ningthau aduna lik maru adubu masing thirami lik maru adu suramduna tomalbu yamna thagatlami adugu mahak potharuro mathangi numitta thabak ama amu pigani haina hairami tomal numit adumadi mahak potharami mathangi numitta ining thongna tomalbu kaukhallaklami adugu mahakna thabak ama hairami aihaki chanupi Rajkumari asigi sanagi khudop ama lei khudop asi mahakna samudrada irujaba matamda tasinkre hairiba khudop asi nahakna phangnaba thiraga aingonda sinagadabani asi haina taklami samudragi ising imai adu yamna lurami makhada taba posai sing adu mayek sengna urami adubu samudra adu yamna pak chawkhibana mahakna khudop adu thiba karisu phanglamde matam asida mahakna nga adu kaurami nga adu mafam aduda tomalna hek kaubaga laklami tomalna nga aduda sanagi khudop adu khunanaba haina haijerami nga aduna pung kharagi matungda khudop adu khunduna puraklami tomalna nga adusu thagatlami madudagidi khudop adu ningthauda sinarami ningthau aduna tomalbu mahaki matik mathongna leiba adu thagatlami ningthau aduna magi ahum suba thabak adu asumna hairami
Nahakna Rajkumari asibu nahaki ningthau adugi kaina ohenge khalabadi aihakna paamba posak amakhak lei madu nangna aingonda piyu posak sing adudi thawai panba jibabu hatpa ngamba ising amana thawai panba jiba sing adu hingat hanba ngamba ising hairiba ising asi aingonda piba ngamlabadi isa nupi asi nafamda soidana pigani wafam adu tabada tomal tawfam lakfam khangdaba makhai asumna lakpana umang ama yokshalaklami mahakna umang aduda mahakna kanbi khiba kwak ani adu kaurami kwak aduda mahakna pamliba potsing adu piba ngamgadra haina hanglami kwaksing aduna su hairiba ising adu makhoine khangi mikup kharatang ngaibiram kho makhoi soidana purake haina hairami madudagi kwaksing adu yamna thuna yangna paikhirami ngaihak leiraga patra macha anida hairiba ising adu puduna laklami tomal yamna haraurami mahakna ising adu puduna konung tamna laklami konung tamna lakpagi lambi aduda mahakna chauraba mirang mahum ama thengnarami mayai aduda mirang amana haying adubu phaduna charami tomalna mahakna purakliba ising adu sangyeng tonginglami madudagidi mahakna patra amadagi asibagi ising khara lauthoklammi aduga mirang aduda chaisilami mirang adu khudak aduda sikhirami madudagidi mahakna haying adubu hingatnanaba ising adu chaisilami ngaihak leiraba matungda haying adu hingalaklami madudagi haying adu paiba ngamlammi haying aduna mahagi thawai amuk hanna hapibagidamagta yamna thagatlami aduga mathangi numitta Rajkumari tarani thoi adudagi mahakna pamliba Rajkumari adu khanbada makok suidana ngaugani matam aduda mahakpu ningsinglau mateng soidana pange haina hairami tomalda ningthau aduna hairiba thabaksing adu loina pangthoklabanina mahaki machanupi piba tarami adubu Rajkumari adu tomal masamakna khangadobuni haina hairami madudagidi ningthau aduna chauraba ka amada tomalbu pusilaki aduga mahaki machanupi taranithoi adubu yenghalami machanupi Rajkumari taranithoi adubu phan asangba amada koisinduna phamalami Rajkumari asi yengba matamda masak loina manarami phijol su chap manana setlami aduga makoksing adusu loina kupsinduna sam amata uhande mayam adu urubada tomal pungau ngaurami Karamba Rajkumari na sanagi sam haubano haina khanglamde tomalna makok ngauduna leiringai mahakna hayingna paibigi makhol ama tarami mahakna ngarang kanbikhiba haying aduna mahaki matung inaraklo Rajkumari ado mahak masak taklage haina hairaklami tomalna yamna khang heiba saraduna Rajkumari sing aduda khudombina amamam thinduna masimadi natti masisu natti leire masida leire masi sanagi samlang hobi Rajkumari sanagi samlang hobi Rajkumari thadoini haina masak taklami mahakna khudombi adu Rajkumari aduda thinduna ningthau aduda hairami ningthau aduna mahakna khalibadu chumle haina hairami madudagi Rajkumari adu mahakna phampham phan adudagi hogalaklami aduga mahaki makokta ubliba luhup adu lauthораktuna mahaki sanagi samsing adu thadoraklami sanagi sam aduga loinana yengba matamdadi Rajkumari adu yamna phajarami hek uba matamda nupi adubu nungsiba poklami madudagidi ningthau aduna Rajkumari adubu tomalda sinarami tomalna Rajkumari adubu mahaki leibakta amuk puraktuna mahaki ningthau aduda sinarami hanuraba ningthau adu Rajkumari thadoi uba matamda mahak pungau ngaurami madudagidi mahakna tomalda asumna hairami ahanbada aibu namthak tawduna sa uchek sing adugi marol loina khangdokkhre madugidamak nahakbu hatoktuna umangda langthoktuna sa uchek singi machinjak ohenge haina khalambani adubu haujikti nahak aina haiba induna Rajkumari asi puraklabanina madugidamakdadi karisu tawbiraroi adubu nahak sibagi chairakti soidena phangani sirabasu nahak
अचौबा फम अमगा लोइनना नुंगाइना सिगनी अचौबा थौगलोन उट्टुना नहाक मफम चाना फुंबीगनी असी हाइना तोमालदा निंगथौ अदुना हाइरमी असुमना निंगथौ असिना मिनुंगसि लैतना तोमालबु मंगा कक्तुना हातोक्लमी मदुदा राजकुमारी अदुना निंगथौ अदुदा तोमालगे असिबा हक्चांग अदु अमुक्ता येंगजगे हाइना हाइरमी निंगथौ अदु राजकुमारी अदुदा ngaukibana mahak राजकुमारी अदुना हाइरिबा वाफम अदुदा यारमी राजकुमारी असिना तोमालगी थवाई याउद्रबा हक्चांग अदुबु असिबगी इसिंग अदु चाइसिलमी मदुदगिदी तोमालगी मकोका मसागा समजिन्नरक्लमी मतम अदुदा राजकुमारी अदुना अमुक हन्ना हिंगतननबा इसिंग अदु चाइरमी तोमाल हानदगी हेना नहा ओइदुना महाक हौगलक्लमी मदुदगिदी तोमालना महाक्ति यामना नुंगाइना तुमथोक्लुरे हाइना हाइरमी राजकुमारी अदुना अइहाक लेरमद्रबदी नहाक पुंसीगी ओइना तुमलमलगनी असी हाइदुना फागी अमा तौरमी तोमालना अमुक हन्ना नहा ओइथोक्तुना हिंगलक्पसी उबदा निंगथौ अदु महाकसु नहा ओइनिंगलक्लमी मदुदगिदी महाकी मनाई अमदा महाकपु मंगक कक्तुना हातोक हलमी मनाइसिंग अदुना इसिंग अदु निंगथौ अदुदा साइसिलमी अदुबु निंगथौ अदुदी अमुक हना हिंगलखिद्री असुमना वारी असिगी अरोइबा सरुक असिदा तोमालना निंगथौ ओइदुना अदुगा राजकुमारी थादोइना लैमरेंबी ओइदुना नुंगाई याइफना पानखिरमी।